Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Конвертпа ӗҫ укҫи тӳлекенсем пулмалла мар. Шупашкар хула администрацийӗ саккуна пӑснӑ тӗслӗхсене тупса палӑртас тӗллевпе ятарлӑ рейда тухрӗ. Земство тухтӑрӗсем программӑна улшӑнусем кӗртнӗ. Малашне унта 50 ҫула ҫитмен тухтӑрсем хутшӑнма пултарӗҫ. Пилӗк салтак тата пӗр ҫыру Ржев хули ҫывӑхӗнче шыравҫӑсем Тӑван ҫӗршывӑн вӑрҫин паттӑрӗсен шӑмшакне тупнӑ. Вӗсенчен пӗри – чӑваш. Трактор завочӗсем концерн рабочийӗсем паян тулли мар ӗҫ кунӗпе вӑй хураҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатас тӗллевпе Чӑваш Республикине Раҫҫей Федерацийӗн Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерствипе Раҫҫей ӗҫӗ федераци агентствин делегацийӗ килсе ҫитрӗ. Трактор завочӗсем концернӑн Чӑваш Енре 5 миллиард тенкӗлӗх саккассем пур. Анчах вӗсене пурнӑҫлама материалсем ҫук. Кивҫенсене татмалли йӗркене банк ҫирӗплетменрен кредит та памаҫҫӗ. Концерн вице-президенчӗ Наталья Партасова каланӑ тӑрӑх, никама та ӗҫрен кӑлармаҫҫӗ. Предприятире пине яхӑн ҫын ҫӗнӗ оборудованипе ӗҫлеме хушма квалификаци илнӗ е урӑх профессие вӗренсе тухнӑ. Кун пек кадрсене ҫухатма юрамасть. Раҫҫей Федерацийӗн Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерствипе Раҫҫей ӗҫӗ федераци агентствин ӗҫченӗсем концернри лару-тӑрӑва пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн рабочисене вӑхӑтлӑха хушма ӗҫпе тивӗҫтерме пулӑшма шантарчӗҫ. Ун хыҫҫӑн делегаци Шупашкарти электроаппаратура заводне, ҫамрӑксен пуҫарӑвӗсен центрне, Акконд предприятие тата ӗҫпе тивӗҫтерекен центра ҫитсе курчӗҫ. Тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Иртнӗ ҫул ҫеҫ Чӑваш Енре инновациллӗ пилӗк предприяти хута кайнӑ. Вӑл шутра ют ҫӗршывпа пӗрле пуҫарнӑ проектсем те пур. Малашне те кун пек пӗрлехи ӗҫсене хапӑл пулӗҫ. 2020 ҫулччен экономикӑна 250 миллиард тенкӗ инвестици илӗртмелле. Итали делегацийӗ те Чӑваш Енре пулнӑ май бизнеса аталантармалли майсене тишкерчӗ. Иртнӗ ҫул Чӑваш Енпе Итали хушшинчи суту-илӳ 15 миллион долларпа танлашнӑ. Экспорт таварӗсен шутӗнче хими хутӑшӗсем, вӑрлӑх тата шутлав аппаратури. Импорт санкцисене пула чакнӑ. Стефано Бандеки шучӗпе кирек мӗнле чару та бизнесшӑн тата ҫӗршывсем хушшинчи хутшӑнушӑн япӑх. Анчах санкцисем Раҫҫейре, Чӑваш Республикинче ҫӗнӗ проектсем пуҫарма чӑрмантармӗҫ тет вӑл. Стефано Бандеки туризм, транспорт, агропромышленноҫ енӗпе ӗҫлекен 17 компани ертӳҫи. Difficile, non ringrazio per la domanda. Эпӗ икӗ кун хушшинче Чӑваш Енре ял хуҫалӑх тата инженери енӗпе ӗҫлекен предприятисенче пулса куртӑм. Ҫак тытӑмра сирӗнпе хутшӑнусем йӗркелесшӗн те. Калӑпӑр, Чӑваш Енре сырсем, паста тата Италире анлӑ сарӑлнӑ ытти апат-ҫимӗҫ кӑларма пуҫласшӑн. Ҫавӑн пекех теплицӑсенче пахча-ҫимӗҫ ӳстермелли майсемпе те кӑсӑкланаҫҫӗ итальянсем. Чӑвашкабель предприяти те ҫулсерен производство хӑватне ҫӗнетме тӑрӑшать. Кун пирки унӑн ертӳҫи Игорь Кортунов Михаил Игнатьевпа тӗл пулнӑ май пӗлтерчӗ. Чӑвашкабель хӳтӗлев промышленноҫӗпе тӗнче уҫлӑхӗн тытӑмӗ валли продукци кӑларассипе ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Производствӑна ҫӗнетме ҫулсерен 150 миллион тенкӗ хываҫҫӗ. Ума предприяти тупӑшне ӳстерме тӗллев лартнӑ. Михаил Игнатьев кризиса пӑхмасӑр бизнеса йӗркелесе пырас тата ют ҫӗршыв продукцине хамӑрӑннипе улӑштарас енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗ. Пӗлтӗр предприятире вӑтам ӗҫ укҫи 29 пин тенкӗ пулнӑ пулсан, кӑҫал 10% ӳстересшӗн. Кризис вӑхӑтӗнче Раҫҫейри вӑтам тата пӗчӗк бизнеса мӗнле пулӑшмалла? Ыйту хуравне Чӑваш Енре те шыраҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин экономика политикипе предпринимательлӗхе тата инновацие аталантарас енӗпе ӗҫлекен комитетӑн ларӑвӗ паян Ҫӗмӗрле хулинче тӑсӑлчӗ. Чи малтанах хӑнасем Ҫӗмӗрлери предприятисемпе паллашрӗҫ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курмасӑр ура ҫине тӑнӑ Борис ҫӗвӗ фабрики саманапа тан аталанса пырать. Кунта туса кӑларакан продукци вара пысӑк пахалӑхпа уйрӑлса тӑрать. Малашне предприяти производство хӑватне ӳстерме ҫӗнӗ майсем шырать, пурлӑхпа техника базине вӑйлатма палӑртать. Кризис тапхӑрӗнче ура ҫинче ҫирӗп тӑракан проект электротехника пысӑк технологиллӗ производство шутланать. Хӑнасем трансформаторсем кӑларакан цехпа, унта усӑ куракан технологипе паллашрӗҫ. Ҫӗмӗрлери ятарлӑ автомобильсен заводне те ҫитсе курчӗҫ. Хӑнасем ахальтен предприятисен ӗҫ-хӗлӗпе интересленмен-мӗн. Ӗҫ вырӑнӗнчех ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ, сӗнӳсем пачӗҫ. Предприятисен ертӳҫисемпе иртнӗ тӗлпулура тӗрлӗ проектсен презентацийӗ иртрӗ. Вӑтам тата пӗчӗк бизнеса аталантарассипе ӗҫлекен федераци корпорацийӗн тӗп директорӗ Александр Браверман Чӑваш Енри предприятисен пилӗк проектне ырларӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене хута яма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Сергей Рябчиков. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата вӑтам тата пӗчӗк бизнеса аталантарассипе ӗҫлекен федераци корпорацийӗн тӗп директорӗ. тата правлени председателӗ Александр Браверман пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлесси тӗрлӗ енлӗ пулӗ. Чи малтанах корпораци предпринимательсене кредит илме пулӑшӗ. Килӗшӗве Бреслер ӑслӑлӑхпа производство предприятийӗнче алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Ҫавна май канашлӑва хутшӑнакансем предприяти ӗҫ-хӗлӗпе туллин паллашрӗҫ. Предпринимательсене право енчен пулӑшасси пирки те калаҫрӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков бизнеса аталанма тата хӳтлӗхре пулма кирлӗ саккунсем йышӑнмаллине каларӗ. Кӑҫал коммуналлӑ тарифсене ытлашши ӳстермелле мар, вӗсем республикӑра пурӑнакансене йывӑрлӑха кӗртсе ӳкермелле мар, экономикӑна, бизнеса та шурлӑха сӗтермелле мар терӗҫ паянхи Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче. Чӑваш Енри конкурентлӑ политика тата тарифсен патшалӑх службин ертӳҫи Альбина Егорова ӑшӑпа, шывпа тивӗҫтерес енӗпе вӑрах вӑхӑта йышӑнакан тарифсен тытӑмне куҫни ҫинчен пӗлтерчӗ. Вӗсем 2018 ҫулччен вӑйра пулӗҫ. Федерацин Атӑлҫи округӗнчи ытти регионсемпе танлаштарсан Чӑваш Енри коммуналлӑ хуҫалӑх тарифӗсем чи пӗчӗккисене те каласа хӑвармалла. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене, ҫынсене бюджетран субсидисем парӗҫ. Адреслӑ социаллӑ пулӑшу парасси патшалӑхӑн тӗп тивӗҫӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Пӗлтӗр Чӑваш Енре пурӑнакан 20 пине яхӑн ҫемье социаллӑ ҫӑмӑллӑхсем илнӗ. Уйӑхра пӗр ҫын пуҫне коммуналлӑ тарифсемшӗн 290 тенкӗ, ҫемье пуҫне 861 тенкӗ те 20 пус тӳленӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Татьяна Богданова «Земство тухтӑрӗ» программӑна хутшӑнакансен ӳсӗмне 50 ҫула ҫитересси пирки улшӑнусем кӗртме сӗнчӗ. Программа малашне хула йышши поселоксенче те ӗҫлеме пуҫлать. Республикӑра 5 пине яхӑн тухтӑр ӗҫлет. Пин ҫын ялта ӗҫлет. Хула йышши поселоксенче пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗ, анестезиолог-реаниматолог, рентгенолог, хирург, акушер-гинеколог тата ытти специалистсем ҫитмеҫҫӗ. «Земство тухтӑрӗ» программа пурнӑҫланнӑранпа 278 ҫамрӑк тухтӑр ялти больницӑна куҫса кайнӑ. Иртнӗ ҫул 39 ҫын программӑна хутшӑннӑ. Вӗсенчен тӑххӑрӑшӗ 35 ҫултан иртнӗ. Ҫак программӑпа усӑ куракансем ытларах Канаш, Патӑрьел, Муркаш, Шупашкар, Комсомольски, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче. Регина Кубайкина, Игорь Зверев, Республика. Пенси фончӗн кӑтартӑвӗсемпе республикӑра 162 пин ҫын документсӑр ӗҫлет, шалӑва конвертра илет. Республика бюджечӗ 2 миллиард тенкӗ таран ҫухатать. Кун пирки хӑйӗн ҫырӑвӗнче Михаил Игнатьев та каланӑччӗ. Ӗҫ сӗнекенсем перекетлес шутпа социаллӑ тӳлевсем пирки пач манаҫҫӗ, тенӗ вӑл. Ку вара пенси те, ҫӑмӑллӑхлӑ кредит та, больничнӑй та, ача сачӗсемпе шкулсем те. Документсӑр ӗҫлекенсене тупса палӑртас тӗллевпе Шупашкар администрацийӗ ятарлӑ рейдсем ирттерет. Вӗсенчен пӗри тӗп пасарта пулчӗ. Лидия Борисова вунӑ ҫул ытла суту-илӳре вӑй хурать. Малтанах ҫын патӗнче ӗҫленӗ, унтан хӑй те уйрӑм предприниматель ӗҫӗ-хӗлне йӗркелесе янӑ. Виҫӗ сутуҫӑпа ӗҫ килӗшӗвӗ тунӑ. Вӑтамран 10 пин тенкӗ илеҫҫӗ вӗсем. Шалӑва вӑхӑтра та саккунпа килӗшӳллӗн тӳлет. Кирлӗ хутсем пӗтӗмпех пур унӑн. Полностью трудовой книжкӑпа полностью оформлять тунӑ. Вӗсемшӗн налогсем мӗнсем тӳлесе ҫамрӑк майлаштарса пыратпӑр. Кашни работникӑн хӑйӗн ыйтас пулать, если ӗҫе вырнаҫать пулсассӑн, ҫавӑн пек трудовой договорсем туса, чтобы пенсионный мӗнесене тӳлесе пырса, чтобы йӗркеллӗ все малашлӑхӗ ҫинчен шухӑшламалла. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем те палӑрчӗҫ. Пӗрисен ӗҫ кӗнеки вырӑнта ҫук, теприсен хут ҫинче палӑртнӑ шалу ӗҫ укҫин чи пӗчӗк виҫинчен самай сахалрах. Апла пулсан кунта конвертпа тӳлеҫҫӗ. Ҫакӑ хыснана сахалтарах тӳлессипе ҫыхӑннӑ. Ҫапла майпа уйрӑм предприниматель патӗнче ӗҫлекенсем хӑйсем те хӗн кураҫҫӗ. Социаллӑ тӳлевсем те илеймеҫҫӗ, пулас пенси виҫи те самай пӗчӗкрех пулать вӗсен. Саккуна пӑсакансемпе малалла прокуратура ӗҫченӗсем калаҫӗҫ. Ӗҫлев саккунне пӑсакансене административлӑ явап тыттарӗҫ, штраф тӳлеттерӗҫ. Чылай суту-илӳ вырӑнне вара пачах та тӗрӗслеме май килмерӗ. Комисси ӗҫченӗсене курсан вӗсем васкасах хӑйсен ӗҫ вырӑнне хупса саланса пӗтрӗҫ. Эппин, тӗрӗслев шиклентерет. Хальхинче мар-тӑк, йӗркене пӑсакансене тепрехинче тытӗҫ. Кун пек рейдсене куллен ирттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе кӑҫал 71 ҫул ҫитет, анчах халӗ те пин-пин паттӑр салтакӑн вил тӑпри ӑҫта пулни паллӑ мар. Паян та шыравсем иртеҫҫӗ. Ржеври «Защитник» шырав отрячӗн хастарӗсем нумаях пулмасть Марьино ялӗ ҫывӑхӗнче пилӗк салтак шӑм-шакне тупнӑ. Вӗсем камсем пулни паллӑ мар. Шыравҫӑсен шучӗпе ҫак ӗҫре вӗсене Чӑваш Енре пурӑнакансем пулӑшма пултараҫҫӗ. 1941 ҫулхи юпа уйӑхӗренпе Ржев хули нимӗҫ фашисчӗсен оккупацийӗнче пулнӑ. Гитлер ҫарӗн Мускава илмелли тӗп ҫул-йӗрӗ пулнӑ ку. Хулана тӗппипех аркатнӑ, мирлӗ ҫынсене Германие тата Беларуҫе ӗҫлеме илсе кайнӑ. Хула ҫывӑхӗнчи лагерьсенче пин-пин ҫын вилнӗ. Ҫулталӑк ҫурӑ ҫапӑҫусем пынӑ кунта. 2 миллион салтак тата офицер хутшӑннӑ унта. Тӑван ҫӗршыв историйӗнчи чи юнлӑ ҫапӑҫусем вӗсем. Декабрь вӗҫӗнче Солдат.ру сайтӗнче тухрӗ хыпар. Калинино облаҫӗнчи Ржев районӗнчи Марино ялӗ вырӑнче тупнӑ пилӗк салтак шӑммине. Вӗсемпе пӗрле докуменчӗсем пулман, ҫавӑнпах та унта пулнӑ пӗр хут татки, ун ҫинче чӑвашла ҫырнӑ ҫыру пур. Марьина ҫывӑхӗнчи ҫапӑҫусене Шупашкарта пуҫтарнӑ стрелоксен 139-мӗш дивизийӗ хутшӑннӑ. Вӑл 70% таран чӑвашсенчен тӑнӑ. ОБД мемориалти сайтсене пӑхсан паллӑ пулчӗ, что ҫав ял патӗнче ҫирӗме яхӑн чӑваш вилнӗ и ҫавтах ҫирӗме яхӑн чӑваш хыпарсӑр ҫухалнӑ. Унсӑр пуҫне военкоматри хутсем тӑрӑх пӗлме пулать, что тата темиҫе теҫетке салтак 42-мӗш ҫулта ҫухалнӑ ҫак дивизирен. Вӗсем те ҫак шутра пулма пултараҫҫӗ. Шӑпах вӗсенчен пӗри ҫак ҫыру хуҫи пулма пултарать те, унта хушаматсем те, ял ячӗ те ҫук. Анчах ӑна ывӑлӗ ашшӗ патне ҫырни паллӑ. Вӑл пиччӗшӗ ҫарта вилнине калать. Унсӑр пуҫне Сергей, Валери тата Илле пиччӗшӗсем пирки хыпар пӗлтерет, апайӗ вилес пек выртнине ҫырать. Ҫыру ыраш валеҫнине ҫирӗплетекен хут ҫинче, унта хӑш-пӗр хушамата вулама май килет. Ахӑртнех ҫырӑва тури енчи чӑваш ҫырнӑ. Арҫын ачан амӑшӗ вилнӗ пулсан ӑна ача ҫуртне яма пултарнӑ. Ҫавӑнпа та шырава республикипех ирттерме тивет. Шырав ӗҫне кирек кам та хутшӑнма пултарать. Мӗнпур информацие «Солдат пӑнчӑ.ру» сайтра пӗлме пулать. 1942 ҫулта Ржев ҫывӑхӗнче вилнӗ тата ҫухалнӑ салтаксен тӑванӗсем патне ҫак хыпар ҫитсен тата тепӗр салтакӑн вилтӑприне тупма пулӗччӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Ҫак кунсенче Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫ ялӗнчи ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе ӑмӑрту иртрӗ. Яшсемпе хӗрсем ҫак тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ Раҫҫей спорт мастерӗн Владимир Семеновӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн тупӑшма пуҫтарӑнчӗҫ. Аслӑ Арапуҫӗнче ку ӑмӑртӑва 2001 ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Турнира хутшӑнакансен шучӗ те, ун сумӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑҫал хамӑр республикӑри спортсменсемсӗр пуҫне юнашар регионсенчен те спортсменсем ҫитнӗ. Кавир ҫине чи вӑйлӑ 100 ытла кӗрешӳҫӗ тухрӗ. Вӗсем медальсен 11 пуххине ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Финала ытларах чӑваш спортсменӗсем тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене медальсемпе кубоксемсӗр пуҫне парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ильдемир Ефремов. Республикӑра пурӑнакансенчен кашниех темиҫе ӗмӗр каялла таврӑнма пултарать. Шупашкарти куравпа суту-илӳ центрӗнче «Динозаврсен тӗнчи» ятлӑ курав уҫӑлчӗ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе ыранччен сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ӑсчахсем палӑртнӑ тӑрӑх, пирӗн тӗнче 4 миллиард ҫурӑ ҫул каялла пулса кайнӑ. Аваллӑхран паянхи кунччен ҫӗр ҫинче пурнӑҫ мӗнле аталаннипе Питӗртен килнӗ курав паллаштарать те. Куравра ӗлӗкхи чӗрчунсен 30 ытла кӗлетки. Пӑрлӑх тапхӑрӗнче пурӑннӑ улӑпла пысӑк чӗрчунсем хускалаҫҫӗ, тӗрлӗ сасӑсем кӑлараҫҫӗ. Кашни чӗрчуна ятарлӑ датчикпа тивӗҫтернӗ. Ҫывӑха пырсан вӗсем тӳрех хӑрлатма тытӑнаҫҫӗ. Хӳрисемпе вылятаҫҫӗ, халь-халь вырӑнтан тапранас пек. Калӑпӑшӗпе те, сӑнӗпе те чӑннинчен уйрӑлса тӑмаҫҫӗ вӗсем. Трицератопс, тираннозавр, диплодок, газозаврпа ахилобатор пӗр-пӗринчен мӗнле уйрӑлса тӑнине пӗлтерӗҫ. Кунта пӗчӗккисем те, аслисем те чылай ҫӗннине пӗлӗҫ. Динозавр чӗппи те акӑ килекенсем умӗнчех ҫӑмартаран тухать. Паллӑ мультфильмсенчи геройсем те вӑхӑтлӑха кунта пуҫтарӑннӑ. Ӑвӑсран ӑсталанӑ пуканесемпе юнашар шоу-бизнесри паллӑ ҫынсен кӗлеткисем вырнаҫнӑ. Сӑмах май, пысӑк пахалӑхлӑ ҫын кӗлеткине ӑвӑсран ӑсталама вӑтамран 4 уйӑх кирлӗ. Кашни экспоната вӗсем кунта алӑ ытла тытса пӑхма, юнашар тӑрса сӑн ӳкерӗнме юрать. Ҫавӑн пекех кӑмӑла хӑпартма кулӑш пӳлӗмӗ ӗҫлет. Куравӑн тепӗр пайӗ – спирт ӑшӗнчи экспонатсем. Кунсткамерӑра аталанса ҫитмен ачасен кӗлеткисене вырнаҫтарнӑ. Эрех-сӑра тата пирус сиенӗ куҫ умӗнче.